Okay, a van tlun cang. Okay. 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 Tuzaan ah Bawipa nih thluachuah a kan pek i Central Area CBC USA rianṭuannak pakhat simi Zoom he biaruahnak kan nei kho i Bawipa min kan thangṭhat. Cu lawng si lo tuzaan hi Khrih ah kan unau, cu lawng si lo miphun ah kan unau simi Reverend John Bawm he biaruahṭinak le i lennak caan ṭha kan van ngei lai timi kha hika hin van chim ta ka duh. Tlawmpal ah online in a kan zohmi Khrih ah u le nau, miphun ah u le nau nan zapi te zong nan kut kan tlaih hna. Hika i Central Area CBC USA nih hi bantuk tete kan rak tuahmi tete hi nan rak zoh tawn i kan i lawm. Thla zong rak kan campiak. Central Area rianṭuannak zong ah hin thazaang rak kan pe u, thla rak kan campiak u timi zong hika hin van chim ta ka duh. Tuzaan caan ah hin hika in a ṭhumi theihternak te tlawmpal te kan van ngei lai i cu hnu ah biaruahnak chungah kan van lut te lai. Hika hin tuzaan ah Reverend Cung Bawi Hup kanmah Central Area CBC USA ah Treasurer a kan ṭuanpiakmi si i Saza Cung Bawi Hup nih tuzaan ah a kan ṭhutpi lai. Saya Cung Bawi Hup le keimah le tiin Saya Reverend John Bawm biaruah ṭinak kan ngei hna lai timi zong kha van chim ta ka duh. Cu ruangah zeidang kan chim hlan ah Saya Bawi kutlaihnak le Saya John Bawm donnak te bia tawi te va kan chim piak law tiah request ka van in duh. Pu President tampi lunglawmhnak ngai caan na ka van pek caah cu na bikin tuzaan ah kan center area hruaitu tiah kan van ti kanmah group chung tein atu bantukin miphun ah unau a simi cun Khrih ah unau bak a simi kan rian ṭuanṭi hawi Reverend John Bawm bia ruah usih tiah timi te vai ah atu kan president nih a van chuahpi tik ah khin kan a min hrimhrim a last name sim khin ka curious cu khi ka sei wan sa cu le a ṭha tuk ka ti ve. Atu bantuk tein caan sunglawi Reverend John Bawm nih Central Area biaruahnak a caan na kan van pek caah kan lawm tuk tiah timi te kha a thar in van chim ṭhan ta ka duh. Cun cu a pahnihnak ah kan president lila si a rian a tam taktakmi chungin a zeilei kap ah an kan tlak tlak zungzal tu kan president Van Van pa cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka ngei tiah timi te kha van langhter ta zong ka van duhmi a si. Keimah pumpak cun tuzan hi khattalei in hika zawn ah kan president nih van le kan chairman kan kan secretary nih khan van kan ṭhutpi ve ko tiah ti ti khan ka rak ṭhumi ka si i khattalei cun back up peng si cu kai zuam pengmi si caah atu bantuk tu zan hi ka van telpi nak hna a si. Zeitik paoh ah tel ve ah harnak zawn tete tu khan bawmh khawh le back up khawh tu zong kha ka van zuam ṭhan lai. Tuzan biahalnak le caan a umkalnak zongah kan president nangmah kut lila zongah kan man ap i bikin caan kan petu kan miphun ah kan unau bak simi Khrih ah kan rian ṭuanṭi hawi simi Reverend John Bawm cungah lawmhnak tampi kan ngei. Central Area aiawh in Bawi Khrih min kan don. Caan zalong tein tuzan caan ah caan na kan hmanpiak nak ding Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in kan man don. Tampi lawmhnak kan ngei. Lawm tuk. A si ahcun biaruahnak chungah kan luh hlan ah Reverend John Bawm hika hin amah a min te, macun a nupi le a fale min te, cun a Khrihfabu min te kha theihternak te ma kan tuahpiak hmasa law cu hnuah biaruahnak chungah kan man lut te lai. Si ka min cu John Bawm kha ka si ko i cun Ka chuaknak khi cu Bangladesh ram a si. Bangladesh ah zong khin thintlang ngaingai nak khan si ka suaknak hi. Cun tu ah hin ka nupi hi cu America mi Oregon State ah mi khi si. Bible sianginn kan um lio ah kan i theih mi si. Cun le atu hi ka cun Khrihfabu min ka sim lan ah ka chungkhar min hi cu ka fa pathum ka nei. Fanu pahnih, fapa pakhat. Ka fanu upa bik mi khi kum ruk a si. A Laimi nu khi kum li, cun a ngakchia bik mi mipa si nih khi kum thum a si. Tu ah hin Auburn Church of the Nazarene ah hin rian ka ṭuan. Church of the Nazarene hi tampi theih lo tu zong an um kho. Um, cun Church of the Nazarene cu John Wesley thawk in kan rak kalmi a si. Theologian dohtlan cun an theih ko lai. Khakha si. Cun le um, hika hin Oregon ah khin kum saupi kan ṭuan, kum nga ding kan ṭuan. Cun Arizona ah khin kum khat ka ṭuan. America hin December 2015 ah khan rak kalmi ka si. Cun le khatok in khan Nazarene ah khan ka lut le pastor rian khan ka ṭuan. Khan ordination an ka pek. Hika Seattle ah hin kan rak kal 2022 ah khan July. Cun hika Seattle ummi pawl Laitla pastor pawl Siaram hei sin hin zong kan i tong kan i hmu. Dallas CBC USA meeting nak thawk in zong kan i mu kan i theih. Atu ahcun Seattle Chin Baptist Church zong hi ka Khrihfabu ah khin an i khawm. Zanlam Sunday Sunday evening service khi an nei. Cun khami ka dong lan ah a tir ah sim ding sinan khan a dong lam ah ka van sim ko la. Hi bantuk ah hun ṭha le caan ṭha nan ka pek, caan ṭha caan sunglawi nan ka pek i kai lawm tuk ti kha Central CBC USA ruitu kan hawikomh sile nu le pa nan simi u le nau rualkomh pawl nan zate nan kut kan tlaih na. Bawipa nih thluachuahnak tampi CBC USA hi pe ko ṭhamṭham pe ko ṭhimṭhim seh ti kha rak sim ka duh. Cun Lai holh hi kai hamh pah i keimah hi Falam, Hakha, Mizo maw, Mirang maw kan polh dih ko la. Khakha rak ka ngaitu zong nan zate khan rak ka theihthiam u ti kha rak sim hmasa zong ka duh. Kai lawm tuk. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan caan ah hika hin Central Area nih bia ruah dingah kan sawmmi Reverend John Bawm zong nih a caan a van kan pek i hi bantuk biaruah ṭinak caan ṭha na kan pekmi cungah kan i lawm. Tuzaan hi a bik in vei lo kan biaruahnak ah hin thil pahnih te hi chim ta ka duh. Pakhatnak ah kanmah CBC USA chung hi biaruah ah hin hawi le kom rianṭuanṭi hawi upa hna hi kan sawm tawn hna i tuzaan caan ah hika hin Saya John nih chim bantukin amah hi Church of Nazareth Khrihfabu Nazareth Khrihfabu tiah an kawhmi Khrihfabu ah pastor ṭuanmi si. Sihmanhsehlaw miphun ahcun Bawm miphun kanmah Chin miphun a si timi zong kha atu nai a van chim bantukin very unique situation kan ti la cu voi dang i bia kan i ruah bantukin a si lo. Amah hi tunai chim bantuk Bangladesh i ummi Chin miphun Laimi a si i cuka in hika US ram ah Pathian rian ṭuan cuahmah mi si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh i a ngaimi hna nih Bangladesh kong zong kan chim lai, Bawm miphun kong zong kan chim hna lai i tampi theih nan duhmi tete zong nan rak theih lai timi zong kha van chim ta ka duh. Zeidang chim hlan ah khan fanu pahnih le fapa pakhat na ngei i an min te kha van kan chim ta law kan duh ko. Si ka fanu upa bik bik khi a min ah khin keimah nih Esther ka pu nih khin Esther kan ti lai he keimah lam lei zongah lam a auh olnak ah siseh na nu le na pa lam zongah siseh a ti le Esther kan ti cun keimah nih khan a Mirang ram ah a chuakmi si ka fanu fapa fanu bik a si i sap ram par ka ti la ka ti i sap khi Mizo holh in cun Mirang khi sap kan ti i kanmah holh zong ning khi cun khin sap ram par ka te. Cun le pahnihnak kha Miriam Lal Duhsak kan te. Bawipa nih a kan duhsak, a kan dawt, thluachuahnak kan pek i ram tin ram tang ah amah rian kan ṭuan kan um kho i tiin khan ka pa nih khan Lal Duhsak tiin khan a phuah. Cun fapa kan duh ve i fapa kan deih mi pastor thlacam kan sawm na i cun Pathian nih fapa a kan pek. Keimah hi fanu fa pahnih lawng ka duh mi si, pahnih bak kan ka duh mi si nate khan mi pa ka duh tuk ve le a pathum kan ti lai ka ti lai. Kan pathumnak ah khin thlacam tampi kan sawm na. Cun fa mipa fa kan hmuh tikah khin Wesley Ropek Lian Pathian nih himi Salm thawk in lakmi a si i Pathian fapa hi Pathian nih ro thil pek a si timi simi thawk in kan lakmi a si. Wesley Ropek Lian kan ti. Wesley kan tinak san cu Church of the Nazarene kha John Wesley nih dirhmi si caah khan Wesley John Wesley Ropek Lian tin khan kan sak. Kan i lawm tuk. Wesley bantuk na fapa te zong Bawipa nih hmang te seh timi zong kha ka hin kan chim ta ka duh. Le kanmah vei lo Laimi karlak ah teh Esther pa tiah maw an i kawh? Oh, Esther pa zong ngah ko. Tampi nih cun an ka theih tu hika nih cun Esther pa zong an ka auh ko. Oh, siseh siseh ṭha tuk. Siseh a si ahcun na fanu na fapa le min nan van kan chim i nan nu kong te hi tlawmpal van kan chim law kan nu hi siangkai pa in kan i tong na ti i khoika dah siang na kai lio nan i tong a min te hodah si a timi te kha fiang tein van kan chim law tiah request ti ko hi. Si a tawi kang in ka van sim la love story hi cu a sau thei tuk i. Oh, oh, oh. Keimah he Philippine ah siang inn kai ding khi cu tumnak zong ka nei lo nate khin South Korea Mongol University ah khin admission MD frang ding khin ka tuah. Na te khan visa zong kha pek ding ka um ko na te khan Pathian ruat lo ma sia student visa kha an ka cancel piak. An ka kal cancel piak le khi ka u Reverend K L Bawm nan nan theih ko na nan theih ko la. Amah na khin ICSL ah khin a ka thon Philippine ram ah khin Philippine ah khin ka kal i cun kan nu khi Myanmar Sport Fest le Myanmar Sport Day maw si Myanmar program Chin National Day ah khin a kal pengmi si ve cu. A rual pawl khi Kawlram i tampi um kanmah Chinmi, Mizo, Falam, Hakha le Kachin tampi khi rual an nei i amah khi a va zul na tawn. Ka lio ah khin kan i theih i kei zong kha Myanmar Fellowship ah peng khin ka kal ka kal pengmi si caah khin kan i tong i voikhat kan i tong khi cu ziang men khi ka ti ding friendship khi kan nei lo. A voi hnihnak ah khan friendship kha kan nei i pakhat pakhat kha duhdawtnak kan chim i Philippine ah khin kan i ton kan i tong mi si. Anih khi ka sim lai re anih khi school sianginn mun khat kan si lo. Anih kha Asia Pacific Theological na Asia Pacific Nazarene Theological Seminary ah khan a kai. M.Div ai zir. Kai kha IGSL ah khan MA kai zir lio ah ka tong mai se. Oh, le amin kha zeitin min ti kha? Amin kha Kathleen Kathleen C A T L Y N Kathleen Oh. Armstrong a si i Armstrong an khan Mirang cu min an thleng i Oh. kan um kan um nu ah khan bawm tian khan zei poah ah khin bawm Oh. tian khan thleng. Okay. Ṭha tuk ai. Cucu si ahcun Oregon mi si na ti maw? Oh, Oregon State ah mi si. Okay, le Philippine ah siang a rak kai tinak si ti. Ti nih khi Northwest Nazarene University himi ka kor hi Northwest Nazarene University si. Oh. Himi ah khin sianginn a dih hnu ah khan missionary ṭuan ding a duh i missionary ṭuan ding na duh ahcun M.Div khi Asia Pacific Nazarene Theological Seminary ah khin kai law missionary in um kho at maw tian khin a professor pawl na khin advice khi an pek i cun Oh. ka ka va kal me se. Amah khi tu tu zong khi missionary ding khi kanmah zong khi kan thinlung ah cun um ko. Zeitik ah Pathian a kan a kan kaltir lai ti ka cu kan theih lo. A kan kaltir lai hi cu hika hin hin mission rian bantukin hin Auburn ah hin kan um rih ko. Okay. Siseh kan i lawm tuk ai. A si ahcun uh, na chungkhat uh, na nupi siseh na fale kong fiang te le tawi taktak tein uh, na van kan chimmi kan i lawm. Na, na Khrihfabu kong zong na van kan chim kan i lawm. Khrihfabu kong zong tam deuh in um, na van kan chimh te la timi zong kha hika in chim hmasa ka duh. A si ahcun nangmah hi Bangladesh ah a chuakmi na si tikah Bangladesh i van kir hmasa u si law Bangladesh i na rak um lio kong Bangladesh i uh, thil sining le Bangladesh i kan miphun hna kong hi uh, van chim hmasa u law si u law uh, a ṭha hnga tiah kan ka ruah. Cu ruangah cun Bangladesh ah in va kal u sih law atu hi na nu le na pa hi teh khuazei ah dah an um timi kha van in hal ning law cun Bangladesh le thil sining tete kha i ruah hna si ti kha van in sawm kan duh. Si ka nu le ka pa hi pastor kum tampi tuanmi si Baptist uh, thokin a tuan i cun Presbyterian ah khan retirement kha a lak. Uh, cun atu ah zong khi a kan dam piak ko Bawipa thluachuahnak in ka nu zong a dam. Uh, ka nu le ka pa cu keimah nih khin Rangamati district ah khin inn kan lak i khaka khin ka siah na. Cun uh, khika khin an um. Ka nu ka u le khi cu khua khua ah khin an um. Kan khua khi thingtlang tuk a si le uh, internet le jiang ka ding cell phone signal zong khi um lo. Solar system in khan an um inn zong khi uh, electricity zong khi um lo. Khin ka u le cu khi ka khin an um ko. Uh, cun ka u pa he ka u ka u nu pasal zong khi pastor a si. Cun uh, ka u pa hi uh, Mirang holh in cun chief of the village kan ti la. Khua ah ruitu hotu bik hi pakhat a si. Bawi a si ka upa khi. Cun uh, keimah ṭimṭim khi Bangladesh ah suakmi ka met lio kan cun A si ah atu na u le pawl na chim le u le u le nau pei dah na ngei? U u le nau hi panga kan si na te khin pakhat cu kan thih ta ke nu pani pa pani kan dam kei hi ngakchia bik mi ka si cun le khami hnun ah khan u pakhat kan nei nolh mi cu Thantlang ah mi theih theihtu zong nan um ko la Sui Ceu timi khi Sui Ceu zong khi kanmah inn ah khin rak um le u bantuk kan kan zoh ve kan zoh ve ka u le no zong nih nau bantuk in an zoh ka nu le ka pa khi nu le pa in khua timi theihpi in khin vok atha le nu le pa a zom nai mi si i Thantlang mi Sui Ceu kan khin panga kan si cang kan panga kan si nok cu. Oh, se tha tuk ai si ahcun na u le hi cu khua khua an um i na nu le na pa hi cu khua dang ah an um tinak si cu ti. Se se khua dang ah an tu le hen khin an um Rangamati district ah khin. Okay. Siseh si ahcun cu Bangladesh ah nan um lio ah hin atu Bangladesh i umi bawm kan miphun hi pa zeizat hrawng dah kan si hnga population hi zeizat hrawng dah kan si hnga timi statistic nan ngei maw? Nan ngeih lo sile vei lo a thluamthlam in mu number hi nan chim hi zeizat hrawng dah nan si la? Oh, um, exactly in cun ka sim kho ka at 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 dik lo men la natein ka rinh dan in 25 thong 25 vel khi cu kan si ko la ka te kan bawm population khi khami ah khin khami ka cu a hlan ah ka mi si atu khi cu a zeizat kan um khi ka theih lo a san cu kan ram a buainak ruangah khin nan theih ko la ralzaam tampi Mizoram la a lutmi zong an um ka bantukin an tlanmi ralzaam an tlanmi tampi an um caah khan atu ahcun Bangladesh ah kan ummi khi cu tawmte lai ka ti khi ka lung um keimah ka theih lo zeitin an um zong khi na na te khan a lan ahcun thong 20 thong nga vel khi cu kan si ko la. A si ahcun hika hin van hal chap ka duhmi cu zeitindah kan miphun hi Bangladesh ram ah hin zeitik kum hrawng ah dah kan rak lut? Ma cun Zeitik caan hrawng ha dah cu Bangladesh ram chungah cun kan rak khua kan rak tla kan ti la cu ti. Si si si. Uh, history an sim dan cabu dangdang kan relnak ah khin mifim pawl nih an ṭialmi lakah cun uh, ka pu ka pu khi pastor ṭuanmi si kan nupa khi Pakistan si lio si Bangladesh zong khi si rih lo Pakistan Rih lo. Uh, uh, a theih fiang kho nak ding in tom tein ka van uh, explain ka tuah deuh la. Uh, British Empire lio ah khan uh, India si lio ah khin India khi British nih ruling tuah lio Mahatma Gandhi nih khan ram a tong i Gandhi nih ram a tong lio ah khan religious problem or issue nak ruangah khin hika cun Pakistan khi lei khan nan nih rak um mu Muslim deuh kha an si khi lei kha India an si cun tu Bangladesh khi cu East Pakistan a si cun atu current Paki, uh, tu ah Pakistan khi cu West Pakistan a si. Nate khan uh, holh le hi pan thil tampi ah khin rem lonak hi a um caah khan Bengali pawl le uh, Pakistani pawl kha an do i cun civil war kan ti ko la cu khami nun ah khan ram kha an shuh na le Bangladesh ti 1971 ah khin Bangladesh ti khi a chuak mi si. Kan kan ram zong khi a upa lo ngakchia ka ti ko la cu kum 50 uh, little over 50 years kan si i um, kan ngakchia ngai. Cun Bawm miphun kan rak chuak kan rak kalnak hi cu uh, tampi nih cun uh, Chin ram thok in rak kalmi kan si an ti. Tampi nih cun uh, Kuki Chin thok in rak chuakmi kan ti an ti. Keimah ngaih dan in cun uh, kan culture le kan holh le kan ring uh, ka van ngai tikah hin kannih hi cu Laimi thokin Laimi Chinmi thok chuakmi bak kan si ko ti kha keimah nih cun keimah personal nih cun ka zumh. A san cu minung kan timi nih cun kan culture nih khin kan nunphung nih khin unau kan sinak hi kan theihmi si. Nupi pasal kan kan lak dan le kan lam, kan nunphung, kan holh kan ring khi kanmah Laimi Lairam thok in rak chuakmi bak kan si. Kha thok in khan kan nu le kan pa kan pi le kan pu san lio ah khin ramdang ramdang ah an pen i an kal i cun ram a dang le kan holh zong kha ai dang tet ka bantuk in khan a ummi ruangah khin Bawm ti khin khan min dang khi an rak phuahmi si lai ti khi keimah nih a sawt a tawi ka khan khin ka rak ka zumh mi si. Le zeitik kum hrawng ah dah Bangladesh chungah cun nan rak um timi kha te nan van thei kho maw? Oh, Pakistan lio thok in kan um cang. Nan um cang. Oh, Pakistan lio thok in khin kan um cang. Uh, ram buai lio zong khi ka pa zong khi um ko kai cu 1982 ah khin ka chuak mi si ram zalen na chuak mi ka si Bangladesh ah chuak mi ka si. Na te khin ka nu le ka pa cu Pakistan si lio ah an chuak mi si. Oh. Le a si ahcun na pu kha Khrihfa a si tiah khan na ti te pastor sin maw? A si ahcun Bawm miphun hna sinah hin uh, khoika lei missionary dah rak phan? Khoika in dah mai Khrih thawngṭha bia hi nan rak theih hna? Uh, missionary England le Western missionary uh, a tawi kang in ka van sim no la. Oh. Uh, hi bang te pawl hi kan sim ahcun a saupi tak kan sim ding a um an min le bang kan sim ahcun na te khin sangkhat le uh, 918 kum ah khan uh, missionary England le Europe le le maw uh, Europe le Western mi pawl nih an rak kal le ka ban lio kan cun lungtu pakhat man khi kan si rih lo thing thing bul le lungpi kan cikola cu an chonh mi kha an si Judin in ka ban khan um mi an si kami kha missionary nih khan Pathian thu a rak simhter na i cun Pathian thu kha an lung uh, 1918 kum ah khin kan i bawm mi hi Christian ah khin kan rak simi khi missionary uh, Roland ti an min khi cu khami amah mang han khin missionary kan rak chuak mi si ti khi rak uh, an kan sim kan nu le kan pa pawl na khe Oh. Kumza kumza tlun kan si cang cu Christian kan Oh. sinak he. Le le makha khan Khrihfa na sinak kumza renglo si i atu ah teh Khrihfa si loin bianabia ah a hlan ah Pakistan East Pakistan chungah nan rak um kaw Bawm miphun chungah teh Muslim hna Hindu hna kan um maw? Uh, Bangladesh ram cu Muslim ram a si i uh, 90% khi Muslim a si. Christian khi cu 0.3 ma 0.6 uh, vel chau khi pakhat uh, 1 0.1% men kan si lo kan ti kala cu kan tawm ngai mi si. Muslim sinah pasal nei mi zong um ve cun Oh. Muslim nupi nei mi zong a um Buddhist nei mi zong an um nak te khin uh, kanmah ngaih dan in cun nupi pasal an nei zong le kan nih bawm hi cu uh, 99% hi cu Christian kan si ti ti kan puang ve ko. Oh. Le cu bantuk uh, vei lo Bangladesh Bangladeshi kan ti lai maw Bangladeshi a Muslim pawl he ai ummi hi percentage zeizat hrawng dah kan si la na thei kho maw? A tam lo, keimah ka theihmi cu tawm bel, a tawm ngai, uh, pahnih pathum te lawng kha si ko la. Khami kha cu uh, cian ka ti ding. Exceptional ti. Uh, detail deuh ka simmi kha si ko. Uh. Le a vei lo te bianabia kanmah Lai miphun Chin miphun ahcun kan fanu le kan fapa le hi mu. Kha vei lo mah le miphun te nan ṭhit hna la nan vat hna lai tiah khan kan miphun tlau lo ding ah khan kan kilvennak pakhat cu si. Cu bantuk te nan pa le nan pu le chan ah an rak chim mui na rak thei bal maw? Oh, an sim hluahmah ko, atu zong sim hluahmah ko. Uh, young generation zong nih uh, fighting an tuah hluahmah ko. Cun YBA kan te Young Bomb uh, Association le Young Bomb uh, Student BSA Bawm Student Association pawl te le uh, an simh thluahmah ko. Na te khan kan simh zong le zakhat ta zakhat ta awi timi thu si loin uh, zei ram paoh ah khin uh, Lairam zong siseh Kawl Kawl in umtu zong kan um ko la. Kha bantuk kan kan pakhat pahnih zakhat ta pakhat te maw thongkhat ta pakhat te maw a pelmi kha cu um pa ka bantuk khan mi kha si. Na te khan atu an simh thluahmah ko. Ani cu lunglotu an si i uh, Christian si lo e tiin khan uh, nupi le pasal ah nei ding si lo ti kha a kan sim ve ko. Oh. Le vei lo a har ngai la cu zei ruang dah ti ah cun atu minung thong 20 le thong nga hrawng nangmah nih na rak theih lio ah mu. Atu ah makhanak in a tlawm kho. Cun ca nan cawn tikah hin vei lo Bangladesh holh in nan cawn hau la cu. Si si. Cun nan hawile hi tam u cu Muslim an si la cu. Uh, Muslim, Hindu, Buddhist ke an si. Okay. Le cu bantuk karlak ah nan um tikah uh, vei lo persecution timi macun discrimination timi hremnak hna miphun thleidannak hna hi zeitluk in dah nan rak ton hna nan rak tong ning si. Uh, himi topic hi atu ah tak ahcun a sensitive ngai ka ti ko la cu. Na te khin tawm te bel in atu mi atu kan um dan nun ka sim lo in a, a, a hlan ah mi thu ka van sim jok la. Okay. A san cu atu ah khin cun a sensitive deuh ruangah khin. Uh, ka pa khi pastor ka ka, ka chuak lan ah khin ka ti ko la cu pastor rian a tuan cang. Uh, a tuan cang i ka lio khin sorkar ciang ka ti ding Pathian thu a sim ruangah khin an tlai reng in an khum an vuak thih deng mang in an vuak uh, hika hin cun mirang ram man cun an theih tuk lo jackfruit tree kan ti mirang holh in khan nun nun kung kan ti kan mah bawm holh in cun lai holh cun ka theih lo uh, kha mi ah zong khan an thlai an vuak le ka bantuk ka pa khi remna uh, uh, persecution khi tampi khan a tong mi si ka pa khi uh, Pathian thu simnak ruangah khin mu na te khin ama ka met lio ah khin ka nu nih khin a kan simh tawn a kan simh tawn le khi ka pa vuak a tong mi a keng fak mi pawl khi vuak a tongnak a si a te le a kan simh tawn korsan nih ar sipai pawl nih an vuaknak si te na ruangah khin keimah zong khi ka met lio ah khin pastor si khi ka duh lo nak pakhat kha si. Oh. Bangladesh khi cu corruption zeimaw khi a tam tuk politic ah khin ka lut lai ti khin ka met lio ah khin duhnak keimah khin cun ka nei mi si ka bantuk khin Zalennak um lo ruangah khin ka ti ko la cu. Atu ah zong khan an kei cu zeitin an um ka theih lo na te khin an news ah kan zoh ahcun an tuar ngai kan Bawmmi pawl khi. Harsatnak tampi an tong. Khawm zong an khawm kho lo, biakinn ah zong atu tak ahcun harsatnak hi tampi an um te kha rak sim ka duh. A ṭha tuk. Mah kha kha a hlan lio na pa kong le van chimmi zong kha zei ruang ti ahcun kan miphun hi ka USA ah ummi siseh, Kawlram ah ummi siseh, kan miphun nih hin cu bantuk kong tampi kan theih ahcun a ṭha tiah kan ka ruah. Zei ruang dah ti ahcun tuchan cu IT information technology technology chan si tikah mah cu news hi pakhat le pakhat a hlan lio bantukin thuh caan hi si ti lo i cu bantuk na chimh tikah khan kan miphun zong Bangladesh ah va kal i Pathian rian zong ṭuan khawh si, missionary zong a kal khawh si. Hi ka zong ah khan kan miphun kha nan um cia tikah khan mah khakha tampi mission field pakhat zong ah khan kanmah CBC USA hmanh nih hin ruah ding le connection tuah ding le ṭuan ding hi a si i mah hi hmailei zong ah tampi hin na kan chimh lengmang hi a ṭhami si timi zong kha van chim ta ka duh. Le Bangladesh hi kum zeizat na nangmah kum zeizat ah dah na van chuah ta? Bangladesh ah hin ka chuak ai rian zong ka tuan Bangladesh ah khin cun le rian tuan ah resign letter ka pek i Bible sianginn khan ka kal khami kha ka ram chuak 2008 khi si. 2008 India Bangalore ah khin ka kal le khat a chau ngai cang. Oh, le cu 2008 na van chuah hnu ah khan te na kir ti maw voi khat tal? 2012 ah khan voi khat ka kir. Oh, voi khat te lawng na kir ti? Uh, voi hnih 2012 ah khan ka kir i kum khat tling deng mang in khi mission school ah khin rian ka tuan. Oh. Cun le 2015 ah khan um, Philippine thokin masters ka lim hnu ah khan ka tlung i America visa ruangah khan Bangladesh ah khan ka va tlung i ka lio zong khan April thla ka tlung i December thla khan ka rak kal. So thla sarih ting ka um cu 2015 ah sang. 15 ah, Kha lio kha cu Dhaka ah khin ka um, capital ah khin ka um. Oh. Khin ka um lo. Le atu ah oh, Dhaka na van ti le ti. Vei lo atu i Bangladesh ah khan khoika zawn ah dah kanmah Bawm miphun hi tam cem kan umnak hmun khua si khua min te na kan chim kho la maw? A khua min khi a tam ngai. Bandarban lam khi kan tam bik. Bawm khi cu Bandarban lam khi kan um deuh an zate in khin. A bik in khin Ruma le Ruangthri khi kan tam. Pakhat si. Cun Bandarban ka ti ahcun Bandarban kha cu district a si i kei cu Rangamati district ah khan ka rak um. Oh. Rangamati district kha cu phun dang khi kan tam deuh. Bawm khi cu kanmah khua pakhat te lawng khi si Bawm kan ummi cu Rangamati district ah cun. Cun Pangkhua zong khi kan an tam an um. Pangkhua nan theih maw ka theih lo. Pangkhua zong khi kanmah Zomi si zo na thlak an si. Mizo holh bantuk khin an holh annih zong khi. Oh. Pangkhua phun khin um ve khalam kan umnak lam ah khin. Cun kannih Bawm khi cu Bandarban district, Ruangsri kha cu sub district a si, Ruma zong kha sub district si khalam ah khan an um tam cu. Oh. Satak le tu nai ah khan na van chimmi ah khan na pa hi Baptist pastor rak si na ti maw kha? Oh, Baptist ah zong pastor a ṭuan, cun le Presbyterian ah Presbyterian ah khan retirement a lak. Oh, le si ahcun Bawm ah khan Bangladesh ah ummi ah khan denomination hi pezizat hrawng dah cu minung thong 20 le thong nga chungah hin nan um? Tam ngai. Baptist ah zong khin pahnih pathum an um, pahnih khi cu ka thei. Cun Press ah zong khin pahnih Reform le Presbyterian ram khi an um. Cun le ECB a hmasa bik mi Khrihfabu khi cu ECC khi si. Evangelical Christian Church khi a hmasa bik ah kan Bawm ah khin rak suakmi kha Khrihfabu khi si. A lan ah cun khami ah khan um khami si khami nun ah khan Press kha rak um Presbyterian cun le Independent Baptist Church zong si le cun a dangdang khi keimah theih ka ngan khin par pakua para a si ko la ka te keimah theihnak khan khe na te kan a tam zong si kho. Nazarene te um maw? Nazarene khi kan ni Bawm ah khin um rih lo Chittagong Hill Tracts ah khin um rih lo na Bangladesh ah tam ngai kan um mi khi na te khin Bengali pawl ah lawng khin a um. Okay. Khi lei zong khi mai lam ah cun um cu um kho ko nain de keimah nih khin ka siah cu ka siah kho ko na te khin ka duh lo nak san cu Nazarene ka va lut tir ah cun mi Khrihfabu member kha ka member ah an rak lut ding kha ka duh lo keimah nih khan. Oh. Ka ruangah khan Nazarene khi va lut tir khi ka duh lo. Ka ruangah mi si. Ka duh lo na kha kha mi Khrihfabu kha an member tampi an rak suak ding me kha ziang ka ti ding mirang holh in cun membership stealing bantuk kha a si ko a si ko la ka ti ko bantuk ruang khan ka duh lo va dir ding zong sa. Tha tuk tha tuk. Nan kan miphun hrangah na ruah piak na ruah ve lo khua na ruah piak hna tinak kha si. Si si. Cu ruah cun na va kal na va kal ahcun Church of Nazarene kha thok khawh si ko na te khan midang Khrihfabu kha a mi na chungkhat le salo rualchan le ti kha si an van chuak la kha a ve lo atu i anmah miphun zong ah khan cu bantuk ṭhiamṭhiam si ko mah khua mi mah mah chungkhat salo rualchan ti kha i kalpi ngai na ti satak satak kan hom tuk siseh i Bangladesh i atu i kan chimmi kan relmi hna zong hi ngaitu kan zapi te nih hin van thei hna usih law Bangladesh ah hin a dang u le nau zong um macun vei lo kha kan unau pakhat Presbyterian a simo pastor tuanmi kha KL bom KL ma oh kan hnulei oh kan tonmi tonmi kha ti Si. Presbyterian rak kal te la nih zong oh Presbyterian ah khin amah khi ziang ka ti ding an lu bik khi si ve ko. Atu khi GS ma si moderator mo si khi ka theih lo na te khin GS lo le moderator khi a si kum ja ko. A lu bik khi si nih khin. Tha tuk tha tuk va kha si le tampi in kan miphun hawi le pakhat le pakhat i pehtlainak i theihhngalhnak mah hihi kan tuah chin lengmang i kan thei chin lengmang zong hi a biapi tuk i macun tuzan ah hin nangmah hi Bangladesh na van chuah lio ah khan cun velo bawm holh lawng na thiam la cu ti. Oh, Bawm holh ka thiam, Bengali holh zong ka thiam. Le Cun le Mizo holh zong ka thiam pa. Mizo holh na thiam ti. Le hika hin na van chuak i Philip khoika dah bianabia atu ah Falam holh mu Lai holh la cu le cu hi khoika zawn na phan ah dah na van cawng? Bangalore ka um lio ah khin Laimi tampi ah khin sport la khi kai khel Bangalore ka um lio ah khin van lio ah khin Bible sianginn ka um le ka van ngai nik la ah khi cu an holh khi ka theih pah ko e ka ti le capo capa khin khin ka van rual khi ka van siam le khi khin an ka simh lemang e ka khan ka ka thiam pah mi si. Cun le khi hika ka rak kal hnu ah khin ka philh ngai. Kum saupi organ ah khan Laimi um lo tikah khin Oregon State ah khan. Cun hika kan rak kal hnu ah khan Seattle Chin Baptist Church kha keimah Khrihfabu an rak khawm i zanlei khi hun ka nei le keimah zong khi ka va khawm pah an khawm an biakinn ah khin kan biakinn ka tikah cu an rak khawmnak ah khin kai va tel i cun thawngṭha sim zong khi a cang ah cun an ka vuah. Cun tu mai zarh mi Sunday zong khi CCC an ti Chin Christian Church an ti maw Seattle ah mi kha ka mi zong khan thawngṭha keimah nih khin ka sim la tu Sunday zong khi. Tha tuk zeruang tiah tiah cun na van holh Lai holh ah phun li nga na van thiam tikah na holh tik zongah khan mah hi vei lo zapi Mizo holh zong ai tel kho ma cun Falam Lai holh man kha ai tel kho tikah khan ti. Ve lo hi bantuk hin kan holh khawh ahcun ve lo common language hi Chin ah hin common language hi ve lo a chuak kho ngai ding buk sa kha si. Holh kha a ṭha tuk timi kha van chim ta ka duh. Siseh keimah rumro nih khan ka van in hal i hika hin Sia Bawi caan ka van pek ve lai. Sia Bawi nangmah nih van Sia Bawm hi ve lo hal na duhmi tete biaruah na duhmi tete van ruah ve law tiah ka van in sawm. Hai uh, president da tampi ka lawm. Kei cu vaya a tampi si lo i na halmi chung te khan a pakhatnak te khan vice comment bantuk si a sia bawm nih khan pakhatnak te khan vai ti lai. Ka pa an rak hrem miphun unau miphun zong unau bak kan si kan umnak hmun ai dang dang ruang te khan ka dang ah tu bantuk in Bangladesh a va phan mi nan si ko i u le nau kan sinak a langhnak kha Lai holh in ka thei lo na timi kha Lai holh bak hi rak si ko ca khama te kha van comment ka duh mi si ka pa an rak hramnak khen zai ka ti la bai in jackfruit tree khin an tuk le ma hnun hun kan ti le Lai holh zeitin ti cu ka thei lo tiah ti le ma kha hnun hun bak kha si ko hnun hun an rak hram tiah timi kha ma kha unau taktak an sinak kha Lai holh ka thei lo ti na rak theih tuk tinak khi kan khat tuk tinak te khi van comment ta ka deuh te kha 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 bom holh zong in hnun hun maw si ve? Oh, no no. Hun kung nan tuk ti cu oh ma kha holh ka thei lo ti kha ma kha arak theih Lai holh pe ai khat ai khat oh ai khat tuk mi si za khan oh a te kha van vaya van comment ta ka duh mi si na van lak zia thiam ngai na van thiam tuk e bak kha kha Lai Lai holh in ka thei lo ti mi kha arak theih tuk mi kha khat tuk mi kha ai khat tuk ai khat tuk mi kha ka theih lo ti kha rak theih tuk mi kha ka van bai bia ka van langhter ta duh bia. Cun a pahnihnak ah van tuak ta ning la pha cu pahnih te lawng kei cu ka ngaih duh ee a ti lo kha zei ruang ah dah pahnih te lawng cu na ngaih duh be multiply tiah ti le Pathian nih khan a multiply ma pahnih ngai ngai cu timi kha. Oh, hi hi fa tampi nei ahcun ziang ka ti ding paisa tampi um lo ahcun ziang a har deuh cun le kanmah zong kha a zalen freedom kha um deuh la tinak khi zei ah ka ti la pahnih nei ahcun a ṭha tuk mipa pakhat nu pakhat ka nei cun pahnih khin khin tawk tuk mi si tinak khi ka duh mi si nate khan kan nu khi cu pathum khi duh peng mi si lan thok kan khin kan nu khi winner a si ka ka ti kala cu te khan nu pahnih khi kan um tikah khan a pa cu ka duh tuk mi si tinak ah khan pathum khi ka nei duh hrimhrim mi si. Thank you, thank you ka lawm. Siseh, kan lawm tuk. Atu ah Siabawi nih chim bangin kan holh zong ah hin ai lomi tampi um le ma cu nangmah nih kanmah hi Laimi deuh in rak ve lo rak i ṭhenmi kan si ko lan timi zong kha cu bantuk kan holh tete ai khatnak tete ma cu kan nunphung tete ai khatnak tete na van chim tikah hin a si hrim. Sihmanhsehlaw kanmah Lai miphun kan timi Chin Chin kan timi hi unau rual kan zapi tein kan i khat ngaingai mi hna kan si le ṭhen awk a ṭha lomi vei lo chungkhat innchung khurkhar pakhat chung i a chuakmi unau rual hi kan si ko timi hi linguistic kan ti la maw holh lei in kan zoh tikah ma cun nunphung lei in kan zoh tikah cun pakhat le pakhat kan i pehtlai ning kan zoh tikah hi vialte kan eimi kan ei kan dinmi kan uarmi hi vialte kan zoh tikah hin innchung khurkhar pakhat in a chuakmi kan si ko timi zong kha hi kan karlak te ah hin van bet chih ka duh. Le a si ahcun Bangladesh kha van chuak van van chuak tak u si law hika hin Bangladesh in India sianginn na kai cun Philippines ah sianginn na kai cun US ah hin na van ra. Le atu nai ah khan Philippines ah sianginn na kai lio ah khan Nazarene sianginn ah maw na kai? Silo. Silo ti. Campus Crusade. Oh. Campus Crusade for le bei lo nan nu nan nu tu kha Nazarene sianginn ah kai mi si te ko. Ti. Le okay le zeitin na atu ah hin atu i nan Khrihfabu Urban of Nazarene Nazarene nan ti maw? Auburn Church of the Nazarene kan ti. Urban Church of the Nazarene. Maka Khrihfabu ah te zeitindah pastor na ṭuan ning si? Maka hlan ah te khuazeika Khrihfabu ah dah pastor na rak ṭuan cang timi tete kha pastor ṭuannak kong te kha van kan hrawmh law kan duh ko. Si ha USA ka rak America ka rak kal i cun Mirang Mirang Khrihfabu ah rianṭuan ting khin cun theology background kan nei zong le khi anmah doctrine khi rak sin hmasa khi an duh i cun keimah zong kha Nazarene Bible College ah khin non degree hin khin course khi ka lak i cun Nazarene membership kha an ka pek. Membership an ka pek hnu ah khan pastor rian kha ka ṭuan. Arizona ah khin youth pastor in kum khat ka ṭuan. Nazarene Church ah khin Mirang Khrihfabu ah. Cun khami thawk in khan a lin tuk kan ti le organ lei kan kan rak kir ṭhan. Kan rak kir ṭhan le assistant pastor in khan kum nga ka ṭuan. Cun kan nu kha children pastor in a ṭuan. Cun khami nun ah khan Ohio lei zong sile Mirang Khrihfabu ah khin kawhtu cu tampi um ko na te khan hika Auburn he Ziang ka ti ding a Pathian khin kan thinlung ah khin rak kal an kan Khrihfabu khi minung khi tawm te an si i lan ah cun a tampi ko an si ma na te khan an chuak dih an rem lonak bang pawl umnak ruangah khin agreement le disagreement ruangah khin cun kanmah nih khan a kan rak kal cun a tawmte bel an ka kir deuh la. Church of the Nazarene hi cu GSK kan sang bik men se kan hi vawlei ah hin six region kan nei. USA le Canada hi region khat a si. Cun Myanmar khi cu under Asia Pacific region khi si. Myanmar ah zong khin kanmah Laimi ah zong khin Nazarene kan um ko. Kawlram ah zong khin tampi um. Cun six region ah khan six GS kan nei. Cun khami nun ah khan district kha kan te. District kha tampi kan um. Cun district khat ah khin Khrihfabu zakhat ma si 90 ma khi 150 bang khi um. Cun US le Canada ah khin district 90 vel khi kan um. A za tein khin ram za le ram 60 le ram nga ah khin Church of the Nazarene khi rian kan tuan. Cun le university zong khi tampi 50 vel ding khi kan nei kan ti kala cu. Cun le 2.7 over 2.7 million khi zate member kan si. Cun khami ah khin hika ah hin kan rak kal Auburn ah hin senior pastor in an ka lak keimah kha. Cun kan nu kha daycare kan nei director in khan an lak. Cun a rui kan khalh dan zong khi tawmte bel khi rak sim khi ka duh nak san ka duh a san cu kan Laimi rui khalh dan le Mirang church rui khalh dan khi ai khat lo deuh ka ti ko la cu. Mi zong khi rak sim ka duhnak san Mirang Khrihfabu a nuamnak pakhat ka ti la cu cun pastor khi cu pastor senior pastor kan si le Khrihfabu ah khin cun CEO bak khi kan si. Kanmah khi meeting ah zong khin kanmah khi chair kan si. Kanmah khi chairman kan si. Meeting nak ah khin zei te paoh ah zong khin senior pastor khi organization dangdang Khrihfabu nih a kalpimi local church local church nih a kalpimi ahcun amah kha ruitu CEO pakhat kha a si bantuk khan an co. Cun local chairman ti pawl khi kan um lo. Board member khi kan um. Board member khi cu pastor ṭanpitu khi pastor nih khin rui khalhmi tla khi an si. Ṭha tuk na van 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 chim le. Siseh si ahcun atu i vei lo ah Mirang Khrihfabu atu i Nazarene Khrihfabu na ṭuannak ah hin zeidah a challenge greatest challenge kan ti la cu zeidah a har bik a nuam lo bik na timi si? Nuam lo bik ti khi cu zei ka tala a cang ah cun Mirang holh khi cu keimah holh si ve lo i mu. Cang an cun capo an khin ka ti piak na le kei nanmah nih Pathian thu nan kan sinter le ka pi le ka pu san lio ah Pathian thu kan kan lung i kum ca sinun ah ka rak kal le keimah nih kan rak sinter na mi si ṭha te rak ngai ka ti piak na ton le an keimah foot 4 6 foot 4 inch te pawl nan nih pawl nan sang mi kei 5 foot 4 inch minung ne kan rui khalh na mi si David bantukin a ka zau umu ka te pek na tan chapo ka tu ka te pek na mang na ton mi si a chang ah cun holh le ring lakah khin jiang ka te ding a tom te ka cu harsa na ka cu ko ka nei ve keimah zong khi na te khan upatnak an ka pek ngai ngakchia bik ka si zong le keimah he sihmanhsehlaw upatnak an ka pek an ka ti ka thu zong khi an ngai cun le zeng men khin atu ah ko khin cun holh le ring le a culture ti lo ah cun harsatnak hi ka bantuk hi ka nei lo na te khan holh le cang ah cun a culture ah khin tawmte bel khi ka harsa deuh. Khi ruang khami ruangah khin tawmte sim ka duh ka sim ko la khami ruangah khin keimah zong kha pehtlainak sinak ruangah khin MC ah khin ka lutnak pakhat si. Oh. CBC CBC USA ah khin MC pakhat tiin khin member in khin member fee le zei paoh cawimi sawi ding um ahcun ka cawi ve nak san ka duhnak san cu pehtlaihnak phunkhat kan sinak ah khan ka tel. A ṭha tuk, ṭha tuk le a si ko. Holh hi si ma cun pahnihnak ah hika hin vei lo te nunphung ziaza lei ah te nai ziak lomi bianabia kannih hika hin CBC USA ah cun kanmah miphun chung lawng kan si tikah kan i nuam tuk hna, kan i capo, Lai lei bantuk zong kan um kho. Mah khakha kan i theihthiam viar kan ti la cu. Pakhat khat khi offend kan i tuah lo. Sihmanhsehlaw Mirang pawl he kan um tikah caan caan ah kan umtu ning kan ziaza hi kan cawlcangh ning hi anmah hrangah offend a si kho le ti. Nangmah cu bantuk lei ah teh zei bantuk dah harnak na tonmi um maw? Na na free lonak zalong tein na um kho lonak hna um maw? Uh, ka free ngai ko hi ka tu ah ka umnak hin cun capo ka pan tla lak zong khin pakhat ka sim duh mi ka sim lo mi lakah ka sim ka sim la masa question previous question ah khan ka sim lo mi pakhat ka sim kei hi lengkhawm huam ngai mi minung pakhat ka si. Oh. Lengkhawm kan ti ko lo ma kan kan mah bawm holh zong lengkhawm kan ti. Oh, si. Khami khi huam ngai mi ka si. Mirang hin lengkhawm um bak lo mi khi khi caan cun ka ngai pa. Sitak sitak siseh hika hin chikkhat tein tunai Bangladesh kong he pehtlai in hal duhmi te pakhat te um le ti. Rei lo makhat te kha chikkhat te kar la ka van hal than lai. Sia bawi nih van hal seh law. Siseh, Pu President tampi ka lawm. Ai online kan van halmi zong si tuan deuh khan vai ah comment tuah pah te khan la hi hi vai ah hal kan rak ka rak duh na te khan online man tuah mi ting chin chin kei cu nan umnak hrawng hrang ah Chittagong hrawng hrang kong khi timi khi hal kan duh la online hin an van hal mi hi tling ngai deuh ti ka ruah i Atu in Chittagong hrawng zong khin kan Laimi kan Laimi bawm kha mu ka Laimi bak kha ko tiah hi kan rak theih tawn pengmi si. Atu kan pa kan hruaitu Reverend Si Duhkam zong nih khin Kalay kam khin bawm lei khin a rak rami pastor zong khi kan sin khan a min ka bang ching ti lo. Ka zawn khin online chin avan an langhter le Chittagong hi la a ummi kan unau pawl hi thla paruk kan um an ti le an holh hna an i thei maw? Biaknak lei ah dah hmunkhat ah a um hmunkhat ah an an um kho maw ti theih kan duh ko e tiah an ti. Le Chittagong vai ah Hill ah khan Lai miphun bawm kha kan um ti kei zong cu ka theih bal cang le a rak ra bal zong ka chim bal i tuan deuh na chim khan vai ah maka hrawng kha na van telh bal lo bantuk zong khin ka van thei pah i Le hika zawn khan maka khan miphun ṭha paruk kan um i tiah an ti i holh hna khi na thei maw? Biaknak hna khin hmunkhat khin an um kho maw tiah ti khi si. Na thei hna maw tiah ti kha an van chim ve. Si, keimah ka theih mi ahcun khi kan holh ai khat deuh ka timi ahcun Bawm, Pang, Mizo khi ai khat deuh. Pangkhua khi cu Pangkhua holh zong khi ka thiam ko. School kal school high school ka si lio ah khin rualpi tampi ka nei i Pangkhua holh cun zei na zei zei na kal at kan timi khi kan nih Bawm holh na khin Pangkhua nih cun tia na kal at te. For example kan ti ko la, for example ah khin atu ah ka van ruah ngami ka cu kan nih hika ah Lairam ah Burma ah Falam, Hakha, Tidim, Matupi timi bantuk han a si ko la ti khi ruahnak ka nei. Pangkhua timi khi kan culture zong khi aa khat pah ko. Unau khat kan si. Nate khin Burma ah khin cun Pangkhua khi a ummi khi ka theih bal lo. Mizoram ah cun um cham zei kan ti kha Mizoram ah Pangkhua khua lianpi khi a ummi kha ka philh cang eh. Tuipang timi zong um ko Tuipang. Oh, si Kaka khan cun le pathum Mizo Pangkhua Bawm khi ka theih i holh kan plen deuh mi cu. A dang khi cu Muru khi ka kal ko Muru an khua khi. Muru khua ka kal lio ah khin uh, khalio khi cu kor khi an ruk li lo. Naked bak khi an si. Oh. 2000 vel ah khin ka kal mi si 2001 ah ka ti ko la. Atu kha cu tu ka kalnak khua tla kha kor khi an ruk cang. Khalio kha cu Khrihfa lunglotu an si. Uh, khalio ah khan Gospel for Asia ah khin kan a kan kalter mi si Gospel for Asia thawkin. Oh. Uh, Maru zong khi an holh khi ka theih lo zei uh, ai dang deuh ka ti ko la cu. Cun a zeidah six tribe an timi khi Tripura zong khi si ko la na tek Tripura khi cu ai dang ngai cu an holh khi kanmah holh cun kan culture zong khi ai dang cu khi a khat lai lo ti khi ka ruah keimah le keimah ngaih dan ahcun. Tripura kha cu kanmah Laimi an si hme maw? An si lo. Oh. Keimah ngaihnak ahcun an si an si lai lo. Asan cu anih cu Buddhist thok rak chuak mi deuh an si cu Tripura cu. Nate khan six tribe an si ahcun six tribe hi cu ka theih lo cu kong hi ka kan i Laimi ahcun mu. Keimah theihnak ahcun kanmah Laimi cu Bawm Pangkhua Mizo lawng khi kan si ko la ti khi ka sung. Sia John vai kha atu i na chim an kan theih an theih duh pah mi kha cu ti biahalnak ah khan a chimmi pawl kha kha pawl kha Chittagong Hill hrawnghrang ummi an si maw tiah ti kha si. Si Chittagong Hill ah ummi si. Ti khan theih theih pengmi si pai si ta khan. An si ko ti kha pawl kha. Si oh Chittagong Hill Tracts ah ummi si. Seh kan i lawm tuk ai. Atu ah hin ka hin Saza John kan Central Area Secretary zong a rian a van lim i a van lut kho ve. Saya John atu nai ah hin atu hi an innchung khurkhar kong kan i ceih cang Bangladesh kong atu hi US ah kan phan cang i tlawmpal ah nangmah zong nih van hal law ti a donghnak lei kan van ra thluahmah cang. Eh hika hin atu i na umnak Khrihfabu ah hin kum zeizat dah pastor na ṭuan cang? 2000 July 2002 ah rak jiang ka ding installation khan ka pek mi si i kum hnih tling deng mang si cu. Oh le atu ah hin kanmah Chin Khrihfabu ah CBC USA chung zong ah hin Khrihfabu tampi kan um i tampi kan umnak ah hin ve lo salary kan kan hmuh dan tete hi pakhat le pakhat ai lo lomi zong kha a um i nangmah hi te kum khat ah hin timi bantuk in a thluamthlam in exactly si loin zeizat hrawng dah an na pek khawh timi hi na kan chim kho la maw? Uh, kei cu hika hin an ka lak lio ah khin uh, part time in an ka lak me si na te kan kan nu zong rian a tuan ko i uh, ruang khan a dang ah khin rian ka tuan lem lo kan nu zong kha director daycare ah khin director in a tuan i cun a dan tlang pian general uh, Washington ah khin cun uh, Nazarene Khrihfabu pawl nih an pek dan kha. Nazarene Khrihfabu pawl an pek dan khin cun a niam bik ah khin an pek mi khi kum khat ah khin thong 70 panga tlun bang vel kha si ko. Keimah lan ah a ummi pa hi ka ahin tu ka tuannak ah tuanmi pa khi cu ting khat tlun khi si kum khat ah khin ting khat le thong 20 tling deng mang khi si vel khi a si. Kum khat ah khin nate khan kei cu part time in khan Khrihfabu kha ka sim bantuk khan agreement le disagreement ruangah khan ka rak kal hlan ah khan tampi an rak chuak mi si caah khan fund zong kha tlawm deuh an nei caah khan keimah zong khan a poi lo. Fund ruangah rak kal mi ka si lo kei cu Pathian ruangah rak kal mi ka si ka ti piak nai. Na te khan Mirang retirement fund kan tila cu retirement fund le social security ka ban te pawl khi a dang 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 zong kha kan pek si salary mi nu ah khan a benefit kha zong kha an tuah si Mirang Khrihfabu lakah khan. Ka van i tenh ve ta la kha zawn te khan. Siseh hika hin kan Pu John Laiholh na thiam tuk le na lawmhpi kanmah tluk na si. Bangladesh bakin Laiholh hi tluk na van thiam mu. Miphun khat kan sinak langhnak dingah tuzan caan ah bia kan i ruah kho le kanmah Laiholh tein kan i lawmhpi ti te kha van chim ka duh. Tunai ah Sia Henry nih an van halmi khi thlahlawh kong ah mu na van chim pah ko nain kannih Laimi hi immigrant Khrihfabu in a rami kan si. USA ah a lahkhah pek ning cang zong hi a thiam tuk lomi kan si caah mu kan phaisa nih Khrihfabu nih a tlinh lo ca zongah a si kho men. Hi atu nai na van timi thong sawm sarih na timi kha tahchunhnak ah kanmah Lai Khrihfabu ah hin member 500 hrawng nih hin nangmah Nazarene Khrihfabu i an pek ning he hi nei tuak ah khin member 500 simi Khrihfabu nih zeizat dah an pek khawh hnga le zei bantuk package in dah an pek? Tunai i Medicare, Social Security benefit, Social Security withholding timi pawl na van chimmi kha tling tein life insurance tiang an i pekmi kha ṭha tein na van kan chim kho hnga maw ti te kha ka van hal chap. Kai lawm. E salary thu kha ka van sim no la kha mi cu ka tu ka sim hmasa ka sim mi cu Washington State ah si mu. State dang ah holnak ka Texas ah cun living cost kha a niam deuh kha ca cun salary zong kha a niam deuh si ko la kan mah Nazarene ah zong khin. Cun Indianapolis zong kha living cost kha niam deuh ruangah khan a niam deuh men la. Cun benefit thu na timi kha cu outside salary kan ti ko la cu salary lawng si loin khan a dang tu ah kan nih Nazarene pension benefit khami ah khan pastor pawl rangah khan Khrihfabu nih khan pension rangah thlakhat ah zathum maw zaruk maw thongkhat maw kan pek mi kha khami cu local anmah local church nih an ti kho to kha si ve. An cun le social security kha cu amah lawhman an pek mi nun ah khan Khrihfabu tampi khi cu half khi Khrihfabu nih an pek piak na half khi pastor amah lawh thok in kan amah nih pek ve. Khami kha withholding khan anmah kha pastor ang khan pek le pastor nih khan tax kum khat a vai khat ti tikah khan pastor khi cu ziang ka ti ding tax khi private employment si caah khan tax ah khin kum khat ah voi khat kan pek mi si caah khan kum khat quarter ah zong khin pek kho kei cu kum khat ah khin ka ti khin kan Khrihfabu nih khin check in khin an ka pek le keimah nih khan ka pek kha bantuk khan si cun Medicare zong khi Khrihfabu tampi nih cun an Khrihfabu paisa nei deuhmi nih cun anmah local church pastor kha cu anmah nih khan an pek piak. An ti kholomi khi tampi zong khi a um ve. Anmah thawk in khan an pek dingmi kha Medicare an lakmi zong kha um state thawk in low income in khan. Cun le an general in pastor simi nih khin cun an local church nih khin an pek piak pah ko bantukin khi. Tu pakhat ka sim duhmi cu retirement khi kannih Laimi ah khin um maw um lo maw ka theih lo Laimi pastor tampi khi himi khi CBCUSA upa pawl deuh nih khin ruah piak hna selaw zeitin dah in ti kho kang khi kan nu le kan pa pawl retirement an lak tikah social security tawmte lawng tongmi in cun a har ngai la tarlam ah tu le fa zong an nei ve lai i khapan zong khi retirement khi siam khang siam kho kang nung khi um kho ah cun a ṭha tuk la ti khi keimah nih cun ka ruah. Mm. Member 500 hrawng nih zeizat hrawng dah salary khi an pek khawh hnga tiah na zumh? Member 500 nih cun Mirang Khrihfa ahcun 100 an um le cu dantlang tiin ting nih ting thum cu an le maw si kum khat an income si ve ko e. 500 si ahcun keimah ngaihnak in cun senior pastor, youth pastor, children pastor, office administration pali cu hlawhman an pe kho ko la tinak khi ka zum keimah nih cun. Mm, mm, mm. Cu kan i lawm van hal chap ko Sevan. Siseh, kan i lawm tuk. Kan secretary pa zong Reverend Dr. John Van Nun Tluang zong van kan join kho. Cun kan bia kan van pe lai. Cun a dang hal duhmi tete nan ngeih zong ah khan tlawmpal ah van hal ve ko u. Bia kan i ruahmi hi atu hi suimilam pakhat chung si cang i pakhat hnu pakhat kan van kal lai i a donghnak lei zong ah kan van panh thluahmah cang timi zong kha hika hin van chim dah fawn. Le a si ahcun hika hin vei lo i pakhat tein van hal kan duhmi cu nangmah hi kanmah Laimi Chin Khrihfabu ah pastor te pawl na rak ṭuan bal maw? Silole khika lei nupi na ngeih hnu ah khan Mirang Khrihfabu lei deuh ah dah na ṭuan? Si kei hi ka pa khi pastor si caah khan ka mete thokan kan ka chuak lan thokan pastor ṭuan mi si. Ministry bantuk hin cun Sunday school le youth lakah khe cun involvement ka tuah mi khi um ko na te khin mir kanmah Laimi Khrihfabu ah cun pastor khi ka ṭuan lo. Mirang church lawng ah khin ka ṭuan. Le caan caan ah teh kanmah miphun hawi sinah hin pastor ṭuan ve ka duh ko timi duhnak thinlung hna na ngei tawn maw? Zeidah na lawh? A cang ah cun USA na pastor ṭuan hna na duh la maw? Laimi ah zong khin ka cang ah cun ka ruah pah mi cu kan nih mino pawl khi cu kanmah Lai holh ngakin Mirang holh thiam deuh an si i an uar deuh ka ti kala cu. Mirang holh in le Lai holh in mang pah zong khin a cang ah cun ka duh pah ko le na a cang khan cun a kai har deuh la san cu kan nu kha Mirang si caah khan adjustment khi a har deuh lai tinak zong khi ka ruah pah ka ka si. Te ko zeiti si paoh Pathian nih caan ṭha an pek ahcun kan karlak zong ah khan experience ngei ding hi tuan ve law nan nu zong cu kan miphun sinah um ahcun ai nuam tuk la le Lai holh zong a cawng ve la le ma cu atu i generation tharmi pawl sinah cun Mirang holh kha an thiam viar i te nuam ngai ding mi kha si le sisehlaw hika hin van hal ka duhmi cu nangmah i atu i Khrihfabu ah na hei tuan i hmailei ah teh maka kha Church of Nazarene ah maw ka ṭuan thai ko lai, ka um thai ko lai ti na ruah silole zeidah a dang nangmah personal lei in hoih in teh na ruahmi na tuaktanmi planning na ngeimi hna um maw? Keimah ka ruahnak in cun ka um ko la ti khi ka ruah. Keimah ngaihnak in cun Church of the Nazarene zong hi Pa Fapa Thlarau Thianghlim lungmi kan si caah khan cun le Pathian Bible lungmi kan si ko. Kanmah Baptist le ziang ka ti ding khi bantuk hin Mirang lei bantuk in doctrine detail in kan kal in cun pakhat te ai bang lo nak zong cu um ko la na te khin kan khat ko ti na khi ka sim duh nak khi si. Ruangah khin keimah nih cun a chuak ding khi cu kai tum lo ka um ko la. Cun missionary khi kal ding khi kei mission khi ka tui ngai mi si ka duh ngai mi si missionary khi kal ding khi Pathian nih ka ruat ahcun khi khi ka duh bak mi si. Kawlram ah ma si cun le ramdang ah maw khoi ah maw Bangladesh ah maw kai po si se bang Pathian nih ka ruatnak po khi cu mission field ah khin rian tuan khi ka duh ngai mi si. Mission field rian tuan ka duhnak ruangah khin hika zong hin organ ah khin non profit pakhat khi kan nei. Learn to Lead Corporation tiin khin kan nu kan nu kan nu le kan mah kan mah nupa in dirhmi kan si. Non profit thok in khin kanmah thil cumcum mai lam ah khin Bible school kan tula ko la cu education khi miriang tla rangah khin ṭangpinak khi bantuk khi tuah khi kan i tim. Tukum thok tukum June thla thok in khin tampi si lo zong khi minung lei nga malei ruk zong khi ngakchia pawl khi cawm kho ahcun ti khi ruatnak kan nei. Ka bantuk pawl khi mission khi duh tuk mi ka si keimah he. Ka bang lei ka ngah khin missionary khi kal ding khi kai tim ko ka Pathian nih ruat ahcun. Le sia cu hmailei ah Pathian nih lam an on piak ahcun missionary zong ah na kal kho tinak si cu ti. Si si. Cu bantuk ruahnak na ngeimi hi ṭha tuk hringhran. Missionary hi pastor ṭuan bak a ṭuan balmi bak hi mission kal hi a biapi ngaingai tiah khan ka ruah ve. Mah khakha tikah khi mission field phanh tik zong ah hin a tlam a tling khun. A caan caan ah missionary kan thlah tik hna ah khan pastor zong ṭuan bal lomi, Khrihfa upa zong ṭuan bal lomi, a vei lo cacawn ka dih hna kan thlah tikah khan mission field ah challenge an tonmi tete le van lo van tuaktan awk ṭha lomi tete hi tampi hi world mission ah mu. Hin nangmah nih cu bantuk na timi hi a ṭha ngai tiah kan ka ruah. Keimah zong caan caan ah cun cu bantuk ka ruah tawn. Upat lei sang kan van phanh tikah hin missionary hi vei lo mi ram ah hin kal i missionary zong hi ṭuan ding si lo maw timi ka ruah caan um. Le pakhat ka ruahmi cu upat hnu ah kan kal ahcun maka holh cawn te pawl kha a har ngai lai timi kha ka ruah i sihmanhsehlaw cu bantuk pastor ṭuan ciami nih mission kal timi hi a biapi ngai tiah khan ka ruah. Hika hin Saya Tluang siseh, Saya Bawi siseh, anmah pahnih zong missionary kal ding ah i tho tiah thazaang kan pe kho lai tiah ka ruah. Nangmah nih missionary kal ding na van chim tikah khan a sunglawi tuk, a ropui tuk timi te zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Siseh Saya Tluang chim dingmi, hal dingmi, biaruah dingmi nan nan duhmi um la maw? Tunai mission kong kha atu ah kan Pu Dawn cu mission mind ka nei ti tikah khan anmah bawm native mission ah maw na thinlung na chia maw kan kip ah dah na thinlung na chiah cun kanmah Laimi zong nih hin Chinmi zong nih hin nanmah Bawm ram ah mission khi hei ṭuan kho si law zei bantuk in dah ṭuan ah effective cem a si hnga ti khi na ruah ti kha pakhatnak ah van i hal ka duhmi si. Cun atu zong ah nan rak hal cang ko men lai. Atu Bawm ram ah hin kan pale ṭhithruainak in Bawm ah atu i Chittagong area ummi Hill Tract Churches kan ti ko lai cu. Khin missionary a ṭuanmi, mission rian ṭuanmi tampi an um. I khi tikah khin atu zeiti leikam in dah mission hi ṭuan kho usih law effective a si hnga. Cun kanmah Chinmi zong hi teh va luhchuahnak ah dawntu um maw, harsatnak hna um hnga maw timi te kha kan van hal ta. Si keimah zong hi mission missionary kal kan duh mi le mission rian ka ti ko la cu missionary khi cu atu paoh au zong khi kan kal kho kan minung kan kal lo zong le paisa in kan phanh mi khi cu mission rian kan tuan mi khi si ve ti zong kha rak sim ka duh cun le kanmah Bawm ah khin kan nih Bawm hi ka ti ko la education lei khi kan tlak niam ngai mi si kan education development lamkang ah khin sponsor ngakchia sponsor te le kha van tuah khi ka duh ngai mi si kha kha minung khi cu education kan nei lo ahcun kan tlak niam mi khi si education a sang tikah khin kan minung ziang ka ti ding minung zong nih khan kan zoh dan khi ai sang deuh ve ai dang deuh ka bantuk ruangah khin kanmah Laimi ah zong hin kei ka tuh dan ahcun CBC USA nih hin ti kho si selaw CBC USA min bak hin khin pakhat Bawm ram ah khin school maw hostel dormitory kan ti la cu mirang holh cun dormitory bawh khi ngakchia umnak khi mu ka ban te pawl khi mission rangah khin nan siam piaknak kho ah cun khi khi a ṭha tuk la ti khi kan Bawm mipi nih khin tampi ṭhatfaknak an nei la cu school thingtlang ah ummi pawl ngakchia school kai kho lomi zong nu le pa paisa nei lo ruangah school ah kalter kho lomi zong kha school inn ah khan an um kho ahcun umnak an nei ahcun kha bantuk zong khin ṭhatnak tampi khi um la ti khi ka ruah ruangah khin CBCUSA khi cu group organization pakhat a si i nan duh ahcun nan tum ahcun mission rianṭuannak ah khin education lampang ah khin outreach le education ah khin nan ṭuan ahcun hra tuk la. Outreach timi kha tawmte rak sim la. Hostel nan siam ahcun hostel ah khan lunglotu zong kha Buddhist, Muslim, Hindu zong kha an rak um kho ngakchia pawl kha. Annih zong kha Christian ngakchia ummi ruangah khan devotional te pawl an rak tuah tikah khan kha tikah khan a convert zong kha a awlsam te mi si. Kawlpi pawl Buddhist le Muslim le Hindu pawl khi Khrihfabu an rak lut mi khi a tam bik cu hostel thok si. High school an kai lio ah le elementary school an um lio ah hostel ah khin devotion mission hostel ah an um lio ah khin Pathian an theih an muh mi ka te la cu kha kha si. Cun na question pahnih kha zei si sia zon? Atu na van chimmi ah khan a cover pah ko i mu. Khrihfabu pumpak Khrihfabu local church nih teh nanmah Bawm ram ah khan mission rian ṭuan duh hna sehlaw atu na timi boarding school kha maw ṭha cem na ti maw atu i outreach na timi hi church planting kan ti lai cu church planting hna kha dah ṭha timi le atu ah kanmah Chinmi kan si ko nain nanmah Bawm ram ah Chittagong ah hin olzaang tein luhchuah khawh si maw timi te kha kan van halmi si. A lut chuak hi cu atu ah cun a har ngai kanmah Bawm in khin an lut an chuak kho lo. Bandarban mi pawl zong khi an lut chuak kho lo. Fakfang zong khi keimah theih dan in mu ampi khin an cawk kho lo. Ka bantuk khin an um i an harsa ngai. Nate khin a zalen ahcun a free deuh ahcun a lut chuak khomi khi cu a si ko. Khami nu ah khan church planting zong kha a ṭha ko. Nate khan church planting va tuah ding ah khin cun ziang ka ti ding minung kha educate na ding khi a ngai fawn cu. Education khi a rak kan chim ahcun a hmasa bik a herhmi si education khi. Minung khi fingnak le thiamnak le ziang ka ti ding a holh bangtla ah khin holh zong kha va thiam fawn ngai. Bangla ca zong va thiam fawn ngai. Ka ruang ah khin education khi kei cu ka duh bak mi si. Education ti pah ah khan hostel outreach zong kha an tuah pah kho. Hi America ah VBS kan timi bantuk khan khe Bangladesh ah zong khin tuah kho mi thil khi si ko la ti khi ka ruah. Cun church planting outreach zong kha ṭha ngai ko. Seh kan i lawm. A si ahcun atu hi pakua le cheu dengmang si i biakinn i ruahnak hi nazi pakhat le cheu dengmang hrawng si i a donghnak lei ah kan ei kal lai i hika hin Saya John nangmah nih zeidah kan miphun sinah bia cah na duhmi bia chim na duhmi theihter na duhmi tete na siaherhmi tete kha van kan chim law tiah khan a donghnak lei ah van request kan duh. Si kha a tira ka sim bantukin hika CBC USA ah kan nu le kan pa cun nanmah president le secretary treasurer hika nan ummi le an rak tel lomi CBC zate khin khin upatnak kan peknak kan cun kan uar kan uang tuk na ka ti la cu mirang holh in cun very proud of you all ka ti la ko la cu hi bantukin Laitlang ah siseh Mizoram ah siseh Bangladesh ram ah siseh rian nan tuan na kan bawm na kan dawt kan nih bawm hi cu ka chim bantuk khan 25,000 khi cu Indianapolis ah Laimi kan ummi zat men khi kan si lo cu Bangladesh ah kan rampi kan ummi khi kan tawm ngai mi si nanmah kut tang ah ummi kan si ka chim duh cu zeitin zong kan um paoh le rak kan zoh diang kan tila rak kan rap tau la u kan ti ko la chu mo rak kan rap khen ko u tha tein unau kan si i kan unau sinak hi pakhat pakhat a kan bawmh lengmang ko u na kan bawmh i hmailam ah zong rak kan bawmh lengmang ko u ti kha rak sim ka duh. Cun Bangladesh ah zong atu zong harsatnak tampi an ṭuan. Zeitin kan um la kan theih lo hmailam ah zong nanmah nu le pa u u le nau ummi hika nan ummi pawl he kan bochannak ngaimi nan si. Kan pawimawhnak um le kan herhnak um le nanmah hi kan kan rinhchannak mi nan si ti kha rak sim ka duh i cun na kan duat kan nih bawm hi cu phun naute kan si caah khan nan kan nih hi CBC USA ah hin ka sim duh pakhat cu unau kan sinak le phunkhat kan sinak ah khin aa pehtlaih kho vi ma si law hmailam ah zong khin Bangladesh ah khin CBC mang hen khin USA thawk in mission rian te pawl khi tuan law pakhat le pakhat pehtlaihnak khi unau chuak kan sinak khi a tha lai ti khi a bir deuh deuh lai ti khi khami khi rak sim ka duh. Cun le kan ṭhangthar new generation te pawl zong khin theihnak hi an nei vima lai. Pakhat pakhat chuak unau khat kan sinak te zong khi zong khi hi khi rak sim ka duh. Cun kai lawm taktak nan zate sinah hi bantukin hun ṭha hun sunglawi nan ka pek. Kai lawm tuk tuk. Bawipa nih nan zate Bawipa thluachuahnak pek na seh. CBC USA zong Bawipa nih thluachuahnak pek seh. A mi le a mi a phun le ram ca ram caah Bawipa thluachuahnak si ko seh ti kha rak sim ka duh. Na lawm tuk, ka tlamtling tuk. Hika hin Reverend John Baum nih theihternak tuah bantukin Central Area siseh, CBC USAP siseh, CBC USAP nih hin Mission Department kan nei. Mai hrimhrim zong nih hin Bangladesh hi mission field pakhat ah hin kan ruah khawh i takin kan ṭuan khawh nakhnga timi hi van chap ta ka duh. Tu cu kan secretary ka van sawm rih lai. Bai lo thawng thanh ding hna le macun lunglawmnak bia zong kha amah nih van kan chim piak seh law macun thawng thanh ding mi tete um sual zong ah amah nih thawng rak kan thanh piak seh law timi kha kan secretary Sia John ka van sawm ta. Mm. Si kai lawm. Tuzan a voi hranak Center Area biaruahnak ah hika Reverend John Baum Washington State in na van kan telpi le lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Na caan sunglawi na kan pek caah khan kan i lawm tuk ti te kha van chim ka duhmi si. Cu lawng si loin Pathian rian na ṭuannak ah Bawipa nih an umpi sehlaw, na Khrihfabu caah siseh, na miphun hawi simi Bawm miphun ca zongah Bawipa nih an hmang chin ko seh ti te kha lunglawmhnak, thluachuahnak van halpiak hna ka duhmi si. Hi tunai ah na van chim i nan miphun bawmmi kanmah Chin Lai hawi a simi ṭhanchonak caah saduhthahnak tampi na neih hna caah kan i lawm i cu ṭhanchonak ding caah cun kanmah Chin mi zong nih CBC USA hoih in hika tuzan ah a kan hruaitu cem The Chin College i Executive Director kan neihmi zong a si le kha sianginn atu hi kan on cang le amah kha pehtlai i Bawm miphun atu nai education lei ah ṭhangcho sih na timi kha khika ah extension The Chin College zong hi on khawh a si. Ni ni khat khat ah cun maw tu nan chimmi kha mission pakhat bak si. Atu CBC USA i mission rian an ṭuanmi he pehtlai in kha bantuk hostel si ah Bible sianginn a si ah a ong khotu ding tuzan caan ah bia an ruah le caan ṭha taktak a si ti te kha van chim ka duhmi si. Cu ve bantukin tuzan kha kei hramthok in ka van i tel kho lo i ngaihthiam zong kan van hal hna. Cu chungah hika Reverend Henry Van Ceu Lian siseh host na van kan ṭuan piak. Na caan sunglawi na dam tuk lo nain a rian tam taktak nain tuzan kha mithi kan nei caah khan rak ṭhu ko u ka ti i a van tenh le van van pa cungah kai lawm tuk ti te kha pumpak zong in siseh central area zong in kai lawm. Cun hika Siabawi Reverend Cungbawi Hup zong kan i laklawh ngaimi ah kuatlet na van kan phih ṭhan le siabawi na cung zongah kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si. Center area kan biaruahnak hi atu hi zarhhnih voikhat kan tuah i a voi hranak kan kal a si. Cucaah cun a ra lai dingmi June niruk zongah khin biaruahnak nei ṭhan te ding kan si. Cu kan biaruahnak cu kannih center area hi vei in Khrihfabu leikam deuh le kan miphun hawi deuh in bia kan i ruah caah khan Khrihfabu ah pastor te kan um khi Khrihfa upa kan um caah khan Khrihfa upa an rianṭuan ning te kha van hal te hna usih law ti kha kan saduhthah si le cucaah cun hmaizarh zongah kan leng u kan bih ve u law kan zoh ve u law tuzan na kan zoh bantukin kan zoh ve ṭhan te u law June thla ni ruk ah ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. A kan zohmi nan dihlak cungah siseh hika bia kan ruahmi Reverend John Bawm siseh Reverend Henry Van Ceu Lian siseh Reverend Cung Bawi Hup cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Hmailei zongah Central Area kan biaruahnak te nung sehlaw Bawipa nih kan umpi sehlaw CBC USA ca zongah siseh Central Area ca siseh kan Lai miphun caah khi bochan awk tlak le a hnu ah zoh ṭhan awk tlak a si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah ko seh ti te kha van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan i lawm. Siabawi nangmah lei in teh thawngthan dingmi na ngei sual maw? Ka ngei lo, ka ngei lo. Ka lawm. Sia cu kan i lawm tuk. Tuzaan zong ah hika hin online a kan zohmi Khrih ah u le nau miphun ah u le nau nan zapi te cungah kan i lawm. A zoh rih lomi zong kha hika hin kan Facebook page ah hin kan chiah ko i rak kan bih tawn u timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzaan kan chimmi lebang cu kan miphun hawi simi a cheukhat Bawm kong hi a thei bal lomi kan um lai. Ma cun hika in Reverend John Bawm hrimhrim zong hi ziah hika in pei US zongah um ko hi timi kha nan van theih lai i tam deuh theih duhmi nih hin Reverend John Bawm zong hi contact khawh si. Contact number nan theih lo ahcun ka sinah siseh hika hin Reverend Dr. John Van Nun Tluang sinah siseh hal khawh kan si kan i pek hna lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Saya John Bawm na cungah kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe seh law hmailei ah kan i tong ṭhan lai ti chim buin kan biaruahnak te kan van donghter. Nan zapi te cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.